isibopho sehlabathi yaliphuncuka kwisiphandelo sehlabathi sowuthixo sowumamkele kuphinde kuthini baze baphinde babuyele kwakuzo zibakhoboze laa nto wawilahlile uphinde ubuyele amen laa nto wayishiyayo wakhe wangqine altarini wathi ndiyambulela uyesu undincedile ndithe ndaphuma nakule bengaphumeki kuyo uphinde ke ngoku after many years uphinde ubuyele kuyo isiphelo sabo sibi kunesiqalo. This is the statement not towards unbelievers. According to Peter, this is a statement towards the church. Amen. Your end will be far worse than your beginning. Uba wawusindiswe unxila uya ngo-1 ngoku ubuphindile uzawunxila uya ngo-10 emini because your end will be far worse. Because kaloku ithi iBhayibhile ithi your end will be bad than the beginning. Bazalwane, that is why umuntu xa ebesindisiwe wakhe wathi cha uyazibaxa izinto. It is biblical. Ngekubhetele ukuba babengayazanga eyona ndlela kunokuba bathi sebeyifumene bajike bawulahle umyalelo kaThixo. Kungcono kanye ubengazange wasindiswa kunoba uthi sowusindisiwe uphinde uyoqhubeka edakeni. Hagwana izawutsho pha uzawuva pha ide hagwana uzayiva pha iya tata. Kwabanjalo ke linene iqhalo elithi inja ibuyela umhlanzo wayo. Intoni? So umshumala kaPhoses apha umshumala kaRuth apha. iBhayibhile likens you with a dog that vomit to its previous dog vomit. When uthi sawuguqukile uphinde ukhona. Fana nalo njani? Come my good sir. Ihagu ehlanziweyo. Hayi, ithani hayi. Ithani hayi. Ithani hayi bo hagwana. Ihagu ithi seyihlanjiwe ngegrace. Yotshulwa ngegazi likabani likaYesu yahlanjwa ngesu likaThixo yasanctify ngomoya ingcwele iphinde futhi. Ihagu ehlanjiweyo ibuye yazityikitya eludakeni. Wawusophumile eludakeni ugqoba kulo enxa selustroke udaka litsiba ngapha kwemakeup. Makeup ikhona la udaka la.